occasion with the Reverend Makabolis. Tipempele kulemegezeka atate watu Yesu Kristo mwana Mulungu wa moyo tikulemegeza kumwamba maka chifukwa siku la mtengo wapatali limetaona kwa siku la lero ine tabwera pano ngati siko pamene tikukumbukira abale athu amene anamenya nkhondo yaikulu kufuna kumenyera ufulu wa siku lino. Tabwera pano amipingo osiyanasiyana zimene zisonyezana kuti John Chilembwe anamenyera ufulu wa siku lonse la Malawi. Mulungu wathu ndi Mulungu wa chisomo zochuluka amene tikukupemphani ukulu wanu uti muone uli pakati pathu. Maka chifukwa cha abale athu amene tate anakesa mwazi kufuna kupulumutsa dziko lathu, maka chifukwa cha ufulu umene tate inde tikupeza msiku la lero, inde tikhulupirira kuti ndinu Mulungu wazitheka bwanji amene tikakupemphani ukulu wanu timuone uli pakati pathu. Maka chifukwa cha programu yonse imene ichitika malo wanu tikuisogoza ndi mphamvu yanu kuti Mulungu mukapezeke pamalo pano kuti chilichonse chichitika malo wanu chisogozedwe ndi inu. Muyambe nafe programu ndi kusirizira mwa Yesu Kristo mwana Mulungu wa moyo tapempha ndi chiyamiko. Amen. Zikomo kwambiri ya Busa Amakawa. Our guest of honor, Honorable Joseph Mwanamveka, Minister of Finance, Economic Planning and Decentralization. Honorable Victor Musowa, MP, First Deputy Speaker of Parliament, representing the Speaker of the National Assembly. Honorable Justice Joseph Chigona, High Court Judge, representing Honorable the Chief Justice. Honorable Patricia Whiskis, Minister of Youth, Sports and Culture. Dr. Justin Saidi, Chief Secretary to the President and Cabinet. Major General George Warwick Piri, Chief of Military Operations, representing the Chief of Defense, Malawi Defense Force. Mrs. Joyce Mazalo, Deputy Commissioner of Police, representing the Inspector General of Malawi Police Services. Reverend Wilson Mitambo, President of Providence Industrial Mission, and all members of the officiating clergy, all senior government officials present here. Honorable Tony Fletcher, MP of Parliament for Chilazuro Masanjala constituency, and all members of Parliament present. Mrs. Ernestina Mame, District Commissioner of Chilazuro District Council, and all councillors here present. All paramount chiefs and traditional leaders here present. All senior and junior military officers present. Warrant Officer +1 Sale Musa, Malawi Defense Force Sergeant Major, and all senior and junior non-commissioned officers here present. Members of the media, distinguished invited guests, ladies and gentlemen. 15 January is the day the Malawi nation honors Reverend John Chilembwe, an early figure in the resistance to colonialism in Nyasaland. Chilembwe led first the uprising in 1950, which was motivated by grievances against the white colonial system, including forced labor, racial discrimination, and new demands that were imposed on the natives following the outbreak of the First World War. When this war broke out, Africans were conscripted into the British Army, and Chilembwe protested both from the pulpit and in the local press like the Nyasaland Times. He felt that using the locals without the express consent was an abuse of power, and on top of this, the increased numbers of casualties among African soldiers and porters in the East African campaign for the First World War also pushed him into the uprising. The colonial masters were angry with his nationalist appeal, and their response was immediate and ruthless, resulting in the death of John Chilembwe and some of his followers. Today, Your Honor, 111 years later, we gather at this memorial tower to honor a true national hero to the cause of freedom. Although his life was cut short, we honor his bravery, and his legacy lives on as a symbol of courage and sacrifice among Malawians. Ladies and gentlemen, Reverend John Chilembwe will be honored today through the laying of leaves and service of worship to be held under the theme, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Honorable Joseph Mwanamveka,
Minister of Finance, Economic Planning and Decentralization, will lead us in commemorating the life of this national hero by laying the first leaf here at the Memorial Tower. Ladies and gentlemen, it is now my honor to humbly request Honorable Joseph Mwanamveka to lay the first leaf here at the tower. Honorable Mwanamveka, please. Apa ndiye mlendo olemekezeka Joseph Mwanamveka sapano akutsogolera mwambo ya Lankhata ndiye kuti ndiwo amene ayambirire kuyala Lankhata president amene akuyimirira mtsogoleri wa dziko lino choncho iwo mpaka dali pano akhala kuyala Lankhata amene mukuti tsatira mwina pa wireless yomvera ya Times Mwanamveka mpaka dali pano ndiye kuti apasidwa Lankhata kuti apite tsopano akayale pa chipilala chimene chidayikidwa kuti azikumbukirapo Mbusa John Chilembwe. Mwanamveka ndamene ayale palinso akuluakulu boma amenenso akhala kuyala Lankhata ngati mlembi wamkulu wa boma Justin so monga nduna yona zofalisa nkhani Shadrack Namalomba taonaponso wachiwiri kwa speaker wa nyumba ya malamulo amene ndi Victor Musowa taonaponso nduna zina monga Ben Piri amene nduna yona zamboma ang'ono kumanso akuluakulu aboma. President of the Providence Industrial wa Chalizo ya Providence Industrial Mission. Pano amene ndi mbusa wa mpingo wa PIM amene ndi Wilson Mitambo ndi amene akhale akuyala Lankhata pamodzi ndi amayi akunyumba kwawo ndi amene akhale akuyala Lankhata. Aono yala Lankhata chimanena kuti maoneka kuti ndi wachisoni kwambiri. Paja tinanena kuti mwambowu abale athu amene ataya miyoyo yawo kuti ifeyo tipeze ufulu kuno ku Malawi. Nde paliponse pamene panatayidwa moyo anthu mukumbukira pamakhala ndithu chisoni chifukwa pamakhala ngati kuti mukukumbukira ndithu nthawi imeneyo abale anuwo adakalipo komanso poona kuti abale athuwa kutaya miyoyo kwawo kunali kwa nkhanza chifukwa abale athu ambiri anaphedwa nthawi imeneyo. Nde zimakhala ngati kuti zikukumbusanso zikususulanso mabala amene analipo pa nthawi imeneyo tikumbukiranso tsiku la lero. Chifukwa chake mwambowu kumambiriwo kukhala wachisoni chifukwa inalipo poyambirirapo. Mwambowunso ukhale wachikondwerero chifukwa chonena kuti lero kuti ife tikhale pano chifukwa cha abale athu amene kutinso tikhalenso okondwera chifukwa kupanda abale amenewo sibwezi ife tili pano mtsiku la lero. Chabwino pano ndiye kuti Nkhata yachitatu amene ayale ndi amene akuyimirira mkulu wa mabwalo a milandu amene ndi Joseph Chigona komanso ina ayale ndi amene wandeta kuyimirira pamene amakumbukirapo malemu Mbusa John Chilembwe. Choncho anthu osiyanasiyana asonkhana malo ano uku at Malawi Defense Force akuyimba nyimbo
zawo komanso kusogolera mwambo opereka nkhata. Choncho zonse zimene zochitika pano zimakhala ndithu zachisoni malinga ndikuti mwambowu wachisoni kukumbukira imfa ya m'busa John Chilembwe amene adaphedwa mchaka cha 1915. Akachoka pano ndikuti anthu akonza kuti akapemphereko. Akuyalanso nkhata ina ndi nduna yona za Chinyamata amene ndi Patricia Whiskys. Timakamba kuti ukabwera nduna zochulukirapo ndi imodzi mwa ndunazi ndi mayi Patricia Whiskys amene nawonso akutenga nkhata yawo kuti akayale pa chipilala chokumbukirapo m'busa John Chilembwe amene adaphedwa ndithu kamba kolimana ndi ulamuliro wa zungu mchaka cha 1915. Nde tsiku ngati lero pa 15 January chaka chilichonse dziko lino limakhala chete kuyang'ana mbuyo kukumbukira malemuwa ntchito imene anagwira. Choncho ndi tsiku la chiuthi anthu akukumbukira komanso kupereka ulemu kwa m'busa John Chilembwe. Anthu asonkhana malo ano ndi malo akulu ndithu pamene pakadali pano mayi Whiskys akuyala nkhata pa chipilala chimenechi. Chipilala chimene ndithu chidamangidwa mbuyomo chimene amakumbukirapo. Pano mlembi wamkulu wa boma amene wanda Justin Saidi ndi amene akukayalanso nkhata pa chipilala chimenechi. Ndi nawonso amene ndi mmodzi wa akuluakulu amene ali pamwambo uno kupita ndithu kukayala nkhata yawo pamalo amenewa pa chipilala chimenechi chokumbukira m'busa John Chilembwe. Mwina nzanga Beni kukamba za nyengo kumaoneka ngati pena kuli dzuwa koma pano pakona ngati sipano nyengo ndi yodekako pang'ono kuti sikutentha komanso sikukuzizira. Kwayamba mitambo mmene mabwera munja dzuwa ndithu yali inali kuwala kwambiri koma pano kuoneka kuti sipano kwayamba mitambo sitidziwa kuti kapena kuti mwina mvula ifuna igwe kapena iyayi komano panopa kwadeka sikukuzizira komanso sikutentha iyayi. Komanso china chimene tinganene nchonena kuti ayi kunoko kuchita zulu zikuoneka kuti chaka chino anthu atha kukolola bwino. Aise kumene timabwera muja kuona mmera ndithu ayi usangalatsa. Ndi ukanena za nyengo kuno ndi mmene ilili makamaka kwanza athu amene akutimvera kuchokera pa wireless ya Times. Ayi nyengo ndithu iliko bwino kusiyana ndi mmene timabwerera. Madera nkhawa kuti kodi sipapezeka ukugwa pano koma ayi ndithu kwadeka tsopano. Chifukwa chake nthawi ndi nthawi tikamabwera malo ano kumakhala kuli mvula ndikumbukira zaka zoti zapitazo takhala tikumanapo ndi mvula koma zioneka kuti chaka chino mwina chikhale chosiyana. Chaka chino chikuoneka kuti chikhale chosiyana. Ndikukumbukira tinali limodzi nthawi imene ija tinachoka kunoko ndi mvula komano hayi pano hayi zikuoneka kuti chauta watikomera mtima tsiku la lero. Mwina ngati ingabwere itakubwera koma mwina sikhala nthawi ino mwina chakumasanako. Chabwino pano amene akuyala nkhata ndi oyimira kupita kutsogoloku kukayala nkhata zawo. Timanena kuti kuno kumakhala anthu ochokera magawo onse. Taona nyumba ya malamulo, taona oyimira boma, taona oyimira nduna, taonanso oyimira mtsogoleri wa dziko lino. Kuoneka kuti magawo onse anthu amene ndolemekezeka makhala akufika malo ano komanso amapasa ulemu kuti ayike nkhata. Ndi pano apolisi komanso
Malawi Defence Force amene akuyimirira kuyalaso nkhata zawo. Nkhata zosatira atiyalire ndi group village headwoman Mitete and the village headman Mwaira presenting Reverend John Chirembwe Chipamiro. Pano amene akuyala nkhata ndi amene akuyimirira akubanja la John Chirembwe amene ndi mafumu amene ndi a group village head Kumitete komanso Mwaira amene akuyimirira ndithu akubanja la John Chirembwe. Ndimamvanso msanga kuti Mwanamveka amene ndi mlendo olemekezeka alinso mu gulu lija la Friends of John Chirembwe. Akuoneka kuti nawonso ndi mmodzi amene amalemekezanso mbusa amene kwambiri. Ndipo ndi chinthu chamtengo pamwamba kuti atsogoleri atumdziko muno makamaka atsogoleri andalewa kumachitanso recognize kapena kumapereka ulemu kwa abale ndi alongo amene anataya miyoyo yawo, kuti iwowa amene akutilamulira tsiku la lero amene ali maudindo osiyanasiyana kuti apezeke pamenepo, chifukwa tukalero ndiye kuti apapa bwezi pali azungu okhaokha kuboma kundi kuti kunakhala azungu okhaokha, koma panopa tikunena kuti nduna ayiona zachuma ngopeza kuti ndi Malawi ngati ife, ndi chinthu chonyaditsa kwambiri. Ndi atsogoleri athu akamatengaponso gawo kumatsogolera mabungwe ngati amenewa ndi chinthu chabwino. Ena titengereponso phunziro. Ndinamva kucheza ndi abusa Professor Biregama akunena kuti ayi tonse kaya kumipingo kaya kuti tikuyenera kutengapo gawo ndithu pa chikumbutso chimenechi kapena chikondwerero chimenechi pamene tikukumbukira mbusa John Chirembwe. Wina aliyense posayang'anira kuti ndi chigawo chakumpoto kapena pakati kaya kummawa kaya kumwera, koma tonse tikuyenera ndithu kukhala pamodzi kukumbukira mbusa John Chirembwe komanso ndi ena amene anali omutsatira nthawi imeneyi. Isaac ukukumbukira kunena kuti mbuyo umu ndili ndi president wathu woyamba, father and founder of the Malawi nation, Dr. Hastings Kamuzu Banda, mzimu wawo upitirire kuusa mu mtendere. Tsiku la leroli amaphatikiza pamodzi ndi Amalawi onse amenenso anamenyera ufulu wa dziko lino mchaka cha 1959, the uprising ya 1959 ukukumbukira iweyo, state of emergency ya 1959. Kuchoka pamene John Chirembwe 1915 uzafika 1959 panapita zaka 44 pakatipa pasanachitekenso china chilichonse, chifukwa chonena kuti John Chirembwe atachita zimene zija wonse amene amamutsatira kumbuyo anaphedwa. Ndiye panakhala ngati kuti patizi anthu amachita mantha akutani, koma 1959 mpamene Dr. Banda ndi ena onse amene anali kumbuyo kwake nthawi imene ija Nyasaland African Congress ndi ena onse aja ananena kuti ayi enough is enough again, ndipo iwe kudziwa zimene zinachitika nthawi imene ija. So mwambo huu amauphatikiza pamodzi pamachitika pa 3 March ndiye amakhala kuphatikiza, koma titalowa mu ulamuliro wa democracy under Dr. Bakeri Muluzi mpamene anena kuti John Chirembweyu ndi enawo amene anali kumbuyo kwakewa tiapatule tiayike paokha, chifukwa iwowa ndi amene anatani anayambirira 3 March ikhalapo inde tizikumbukira ena wonse, koma apapa pa 15 January tizikumbukira mbusa John Chirembwe. Amene ndi nzanga Ben Mapira amene tili limodzi kuno ku Chirazulu kumamba okumbukira mbusa John Chirembwe. Tepaka ndati pano mwina amene mwangotipeza kumene ndi nthawi ya mwambo oyika nkhata, ndi magulu osiyanasiyana ndithu akupitirira kuyala nkhata pa chipilala chimene chinayikidwa pomakumbukira mbusa John Chirembwe. Ukuso asilikali Malawi Defence Force akuperekera nkhata komanso kuyimba nyimbo zimene mukuzimva pansi zoonesa kukumbukira malemu John Chirembwe. Kuno ndi ku Chimake kwa mpingo umenewu wa PIM mission kwa wantu kuno kumene kumachedwa kuti ku Providence Industrial Mission, kumene kumachitikira mwambo umenewu kumene mbusa Chirembwe anakhazikisaso mpingo umenewu
pakadali pano amene akayale nkhata ndi amene akuyala nkhata ndi Times Malowa amene ndithu akuyimira gulu cha malicha kuti Friends of John Chilembwe nde Amalowa amene adzayale nkhata amenenso ndi phungu akunyumba malamulo wa dera lino choncho Amalowa kulandira nkhata yawo kuti abwere Malowano. Tony Fletcher, Member of Parliament for Chilatu, Masanjala constituency. Mene abayale kata sobano di olemezeka Tony Fletcher. Mene amayimirira era la Chilatu Masanjala ku nyumba ya Malamulo. Chairperson of Malawi Council of Churches. Enera bayala kata sobano ya Abusa Birigama mwendi nkalabagati wa Bungwe la Machariji. Birigama amene ndi mkulu wa Bungwe la Malawi Council of Churches nawonso akayala nkhata zawo kuyimirira achipembedzo onse amene afika malo ano timakamba kuti mwambo umene umakhala wa chipembedzo onse malinga ndi kuti tikachoka pano ndi kuti pakhale Jamali service of worship ndi kuti umakhalanso ngati mwambo wa chipembedzo komanso polingalira kuti malemu John Chilembwe anali m'busa ndi kuti mwambo ndi wawo choncho Birigama akayala nawo nkhata yawo pa chipilala chimenechi. Birigama asi m'busa wachilendo tikwadziwa bwino kuti anakhalaponso mlembi wamkulu wa Synod ya Blantyre mu mpingo wa CCP choncho ndi munthu wodziwika bwino komanso adakhalaponso mulangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za chipembedzo malemu Bingu wa Muthalika. Birigama adakhalaponso mulangizi pa nkhani za chipembedzo choncho iwo ayala nkhata zawo. District Commissioner of Chilazuru District Council.
Chitanso inkosi yamakosi Komani. Next is inkosi yamakosi Belo and inkosi yamakosi. Panonde mafumu awiri achingoni inkosi yamakosi Mbelwa komanso Gomani kuyala na Wosonkata kuimira mafumu mwina nzanga mpeni chani chimene chamunga fotokozera anthu chimene waona malo ano. Chabwino china chimene ndaona ndichonena kuti kuli anthu ochuluka mwina sitinauze Amalawi chimenechi amene mwina kamera sinathe kuonesa chifukwa cha mwambo woyala nkhatawo koma kwachuluka ndithu anthu osiyana-siyana kuzungulira chipilala chino konseku ndithu kuli anthu ochuluka kwambiri ana akuluakulu amayi abambo kuti sungakhulupirire kuti mwina mtsogoleri wa dziko lino pali chimene mafuna kunena kumapeto chimene chionera kuti khangati kuti mtsogoleri wa dziko lino ali pamenepa ndikuona kuti anthu kuno kuchita Zulu ndithu mwambo umenewu awupasa ulemu wake woyenerera. Chinanso chimene ndingathe kufotokoza ndachita chidwi ndi asilikali athu awa ayima patsogolo patupa ngonena kuti ukaona iwe Isaac ambiri pamene papa ndi kati kuti ndi atsikana kandi azimayi chimene mwina mbusa John Chirembe akanakhala kuti moyo ali moyo chikanamukondweresa chifukwa china chimene amamenyeranso ndi ufulu umene wonena kuti ngakhale amayi aziwerengeredwanso ngati anthu. Ukumbukira iwe kuti mkazi wake wa mbusa John Chirembe Aida kunoko anayambisa maphunziro auterala maphunzisa azimayi nthawi imeneyo kuti aziphunzira kutani kusoka kuti azimayi azitha ndithu kumaziyimiranso pawokha komanso azimayi azitha kumapeza ndithu chuma kupyolera mu zosoka-soka zimene ankasoka nthawi imeneyoyo. Ndiye ndikukhulupirira kuti ineyo maloto ake a John Chirembe anakwaniritsidwa mu zimene tikuziona mtsiku la lero kuti anthu zigawo zonse pamene manena muja kuti mafumu achingoni ali pati alipo mpano, mafumu achewa ali pati ali pano, mafumu achiromwe ali pati ali pano, andale osiyana-siyana ali pati ali pano. Ndikuona ngati kuti maloto ake kapena masomphenya ambusa John Chirembe ndi wonse amene anadimenyera ufulu mchaka chimene cha 1915 komanso ngakhale 1959 maloto aja lero aperezeredwa kapena tene kuti akwaniritsidwa pa zimene iwe ndine komanso Amalawi akuona ndi kumvera mtsiku la lero. Chabwino.
Distinguished ladies and gentlemen, this marks the end of the leaf-laying ceremony. As the day is commemorated through leaf-laying and the service of worship, shortly our guest of honor with all invited guests will proceed to the Assembly Arena for the service of worship. However, before His Honor's departure, allow me to invite Reverend Bishop Vincent Mewe from Vision for Christ Pentecostal Church to offer the closing prayer here at the Memorial Tower. Bishop Vincent Mewe. Tupempere. Mu dzina la Yesu Kristu tukuza kumpando wanu wa chifumu Yehova Mulungu wathu mwini kulenga kumwamba ndi dziko lapansi. Titakupemphani kuti mukhale nafe limodzi malo yanu pamwambo uwu oyala nkhata kukumbukira busa kwa John Chilembwe. Mulungu wanga takuonani muli nafe limodzi nkuyamba kufikira nthawi imeneyi. Tsopano nthawi tikuchoka malo yano tikupita kumalo mapemphero. Atate Mulungu wanga ndikupemphani mukhale nafe limodzi ndipo ntchito yonse yochitika kumaloko mulole Mzimu la Nkhoswe akakhale pakati pathu. Lolani tichoke ndinu Mulungu komanso Mzimu Woyera mwapadera ndikupereka alendo athu malo yano anduna a Joseph Mwanaveka mdzanja lanu adalisani onse ogwira ntchito za boma mwapaderanso ndikupemphera Ambuye mu dzina la Yesu Kristu kupereka presidenti athu kuno ku Malawi a Profesa Arthur Peter Mutharika. Atate Mulungu wa Eliya, Mulungu wa Abrahamu, muwateteze, muwasunge, muwadalise. Dalisani dziko lathu la Malawi kuyambira kuchitipa paka kusanje. Mu dzina la Yesu Kristu Mulungu wathu ndapemphera ndikuyamika. Amen. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.